Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Epimizge hayırlı olsun! Eki yıl, 2 yıl devamında endi bu toplaşuvımız, qurumımız endi çalışa. Ep daa bizge qoşula adamlar. Bu pek güzel, çünki vaziyetimiz añlaysız. Bizni qorquzmağa, quvmağa, yoq etmege adamlar iç te toqtamaylar. Ne ise, biz de toqtamayıq, çalışamız ve men inanam, bu yolda bizler birinci olacaqmız. Men dostlarımıznen beraber tek bugün sabahtan keldim Kyivden ve andan sizge çoq sıcaq selâmlar. Aleyküm selâm. Liderlerimiz, ağalarımız ep tırışalar bizim vaziyetimizge yardım etmege. İç te er kesge aytalar, iç te birisi öyle bir tüşünmesin olarnı unutqanlar dep. Er yerde tırışalar yardım etmege. Elbette, bu soñki künleri siz epiñiz bilesiz, bu Uzeir arqadaşımıznıñ bir balaban probleması çıqtı. Oña, onı da çezmege şimdi anda da tırışalar. Mındaki de aktivistleri, soyları ve andaki de bizim dostlarımıznı, ağalarımıznı haberi bar. Elbette, kerekli areketler yapmağa tırışalar şimdi. Amma çoq şeyler bizge de bağlı bugün. Eger siz duyasız, bizim yaqınlarımızdan, bizim türmelerde oturğan balalarımızdan, arqadaşlarımızdan bir şeyler ola, birden haber etmek kerek. Bekletmeyik, anda bir problemalar endi öyle bir, nu, yaramay bir şekilde, yaramay bir derecede olacaqtır. Onıñ içün ne qadar ertece biz bilsek, o qadar bizim öyle bir adımlarımız, areketlerimiz vaqtınace olacaqtır. Onıñ içün kene de toqtamayıq, bir-birimiznen bağ tutayıq. Ve daa bir ne bar, elbette, tek endi aramızda bir-birimizni elbette bilip laf etmeyik, ne qadar çoq yanımızda yaşağan dostlarımızğa biz yapqan işlerni, nasıl aytayım, añlatıp, olarnı da buña, bu protsesske celp etsek, o qadar işte bizim sıralarımıznıñ keniş olacaq. E, elbette, çarelerimiz de çoqça olur, men bilesem. Ve mında kelmediler, yazıqlar, men bu Bizim balalar fond adından bir ilân etmege isteyim bizim analarımızğa. Bugün olmasa da, amma bu ay, er vaqıt kibi, berilgen paralar berilecek. Onıñ içün sizge Bizim balalar işte hadimleri mıtlaq telefon açarlar ve haber beterler, nasıl ve ne yerde onı almaq mümkün olur. Çoq sağ oluñız.